An Albtraum. Am Pfingstsamschtig han i träumt, i sej im Calanda go wandere gsi. Zeersch hei i müesse a Stund uf Asphalt laufe, han i träumt, bevor i überhaupt uf en untererte Weg ko sej. Und denn sej endli z'Wägli schmaler ko, as Bächli hei so plätscheret, han i träumt, und ausser dem Rusche vo den Auto auf der A13 sei's a prächtigs Naturerlebnis gsi. Vo witem hei ma Kuhglocke g'hört, han i träumt, und denn sej i plötzlich uf e Sälpli ko. Und zwüsche der Ställ und der Kühe han i träumt, z'mitzt in der Natur, da sej uf z'mol a roter 4x4 gstande. Und wo i wittergloffe sej, han i träumt, sej hinter jedem Alphüttli a roter 4x4 füre ko. Und uf z'mol het's uf dem Älpli vor luter roter 4x4 kei Platz meh gha für mi. Und in jedem 4x4 isch a Mann dinne gsi, wo mi am liebsten überkarret het, well i uf dem schmale Wägli im Weg gstande bin. Und neb dem Mann isch a nette Frau g'hocket und het Kaffee trunke aus einer Thermosfläsche. I han im Traum fasch in d'Hose g'macht vor Angst. I säge euch, i bin pflutschnass gsi, wo i verwachet bin, und i han mir gseit, jetz muss i go luage, ob's wirklich so schlimm isch uf'm Calanda. Und am gleiche Tag noch bin i uf der Calanda und i säge euch, es isch nit so schlimm gsi, wie i träumt han. Aber fascht. Das han i am 12. Juni 1992 aufgschriebe.